Chaurel pattagi nga phaduna kaithelda yolammi adudagi phangnakpa sel khara aduna magi imung purami nga pharaktaba numitana chara helammi patuda miyoi kaya amaso nga phaduna kaithelda yolammi Chaurel gi nupi asangbi imungi laita lairabana hinmankibana isau yamna langlammi asangbi mabukti adum pharami Chaurel sumagi nupigi isau aduda khangba ngamdraduna ayamba matamda patta leirami Chaurel ngasisu patta chatnanaba haiduna magi langdu puduna thoglai asangbisu imungdagi isau langduna thorai aibu kari nungi masigi nupaste yum palubana aigi laibakse onthoknasu thidako Chaurel magi nupi asangbida yengduna kaidori nupi nangna amu isau langlibaduna nangna langba isau se onthoknasu langidako nuhung phadoksu isau langdabida layuni nangbo asangbi sauna hairai sibo aina langningdana langiro aibu isau langdanaba sen thumda marang kaina pusinbiro adudi oirabadine aisu isau langloi horen gi chak thongnanaba chenga leitabani horen aina halakpadane kaitheldagi laura ani soidre aidi haibiribasini horene chenga pudana laklaba aidi hayengmak ipamda chakhini nangna thanda leijau ase hairamlaga asangbido imungda sauna changkhi Chaurel so langdu puduna patamna asum laklami mi singdi nga phaduna leirami Chaurel lakpadu ubada angona ngasidi marupse yam thengida ngasidi yaw khara thengdokre noidi nga kyam pharge maro nga jaw khara di phare aikhoi gi lang sina kamai tobunu khangde nga jaw ngak to oina thuradana aidi nangi langdu dum pamine nga macha ngak ta thubada ase haiduna angona Chaurel bu karim narami Chaurel so angona karim naribado masu khangi adubu ma kari so hairamde Chaurel langadu patuda thadarami langadu chinkhalakpada mahausagum nga macha ngakta thurami Chaurel mabukningda khali karino ne aigi dawsiba ngasi so nga macha ngakta adumna khanduna leiringai angona Chaurel nangdi dawbu phajana yaine ha lakpaga nga macha ngaktaga pharadan asi hairaga angona Chaurel da nokshilami asumna matam su thengjilakle patuda nga pharamba singado loina hanakre Chaurel so mana phaba nga macha khara adu yonanaba kaithelda puraklami kaithel machi amada nga du thamduna yolami phana kuina yolaba phawba Chaurel gi nga adu kana matan leibiramde numisu tasalakadauri Chaurel matha sana phamli horen gi chak thonganaba cheng su lehaude cheng pudana yumda hanjalabadi aigi nupina isau soidana langbani Chaurel na adumna khanduna leiringai tanja aduda nupa ama changlaktuna Chaurel gi nga thuda yenglami nupa aduna Chaurel da yengduna nangi nga sibu lupa kayano lupa ama khaktagi ne nga macha singsida lupa ama haiba makhai ama pige Chaurel magi nga do sitpu sitlabadi haiduna yarami nupa aduso makhai ama piramlaga Chaurel gi nga singdo lauduna chatki Chaurel sen khara aduna jengwanduna mayumda laklami asangbi lamyaiduda chuba metuna famduna leirami Chaurel changaktuna jengpura abani chak thongnanaba tawro asangbi cheng aduda yengduna hayeng ayuki chengdi kadai ayukina kanadano mahango ho hangmandana ne ai lakpada kanamta haraudre angaugi nupidi magi nupana kaithelda ngayolaga sanaga sakre aduga ikhoigina chara ani phawa suna chaba phangde hey magina langdane ngajaw ngakta thubagine adudi nangsu ngajaw phaba yadabra langdadi thudana mataw karamna phadoino nupi nangbu chak thongnaba tawru aine khongkhutse amda changtolukhige asi haiduna Chaurel su thokre asangbi su chak tu thongli asumna chak loiduna matai manaw ani do chak jaminarami chak ising chaba thabak loiduna Chaurel di tumba changkre asangbi di imungi thabak loisin hauri asumna numitu su hauki Chaurel ngasidi nganta haugatuna pata laklami nga phaba miso amata laklamdri Chaurel langdu thaktuna nga phana naba tawrami
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯡꯗꯣ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯉꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯨꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯜꯂꯤ, ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯁꯨ ꯉꯥ ꯐꯥꯗꯦ, ꯊꯦꯡꯅ ꯂꯥꯛꯑꯁꯨ ꯉꯥ ꯐꯥꯗꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯥꯎꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯗꯥꯎꯅꯣ? ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯨꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯗ ꯉꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯡꯗꯨꯗ ꯊꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯗꯨ ꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯗꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯀꯤꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯨ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗ ꯈꯣꯏꯖꯩ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ, ꯈꯣꯏꯖꯩ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯊꯪꯕꯗ ꯆꯠꯂꯨ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯈꯣꯏꯖꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯥꯎ, ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯨꯞꯈꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯨ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯦꯡꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ, ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯆꯪꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯏꯖꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯏꯖꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯉꯥ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯏꯖꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯪꯕꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯪꯕꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯕꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯨꯄꯤ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯣꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ, ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩ ꯉꯥꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯅꯥꯒꯨꯝꯅ ꯂꯪꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯨꯄꯤ, ꯉꯥ ꯑꯁꯦ ꯑꯆꯝꯕ ꯉꯥ ꯅꯠꯇꯦ, ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥ? ꯅꯨꯄꯥ, ꯉꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ? ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯪꯕꯤꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯎꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯅꯥꯅ ꯌꯣꯝꯂꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥꯁꯦ ꯀꯣꯟꯁꯪꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯔꯣ? ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯣꯔꯤꯒꯦ? ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥ, ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯆꯥꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯁꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯆꯥꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯁꯪꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯣꯟꯕꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯀꯣꯟꯁꯪꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯡ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯖꯥꯎ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯉꯥꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯉꯧꯅ, ꯉꯁꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯣ? ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯉꯥꯖꯥꯎꯒ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯁꯤꯅ? ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦꯅ ꯉꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥꯕꯨ ꯐꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯅꯦ, ꯉꯥꯖꯥꯎꯒ ꯂꯩꯔꯗꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒ ꯑꯉꯧꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯪꯕꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯧꯗ ꯂꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯤ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯁꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯔꯣ, ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯉꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯪꯕꯤꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯨ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯉꯥꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯄꯦꯟꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯪꯁꯦ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯕꯗꯤ ꯍꯩꯗꯤ ꯍꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫
Chaurel nganta haugatuna patta chattuna sanagi nga pharami. Asumna Chaurel nungti numit khudingi sanagi nga amamam pharaga yonbadagi makhoigi imungdu yamna nungairami. Yum phajaba amasu sarami asangbisu sanalikon mayam ama sirami. Makhoina khanghaudana nungairakpadu ubada mi makhai loina ngaknarami. Makhoina nungaikibadu ubada kalakpa misu yaurami. Khwaidagi kalaklibadi angauga magi nupi Memchagani. Nupa nangi marup Chaurel di sen yam pairena haine. Mayumgado phajaba masakre hai. Magi nupi isauda langnaga leibidunane hojikti makoktagi makhong phau sanana pukyom yomkhre. Matau karamna moina asuk yamna paisa pairaklibanو. Ai shungaklibani. Makhoina hadak tawriba mawong matause. Karamna makhoina asuk yamna sel pairaklibanو haibasini. Nga phabusu lakidre. Nupa makhoigi se manungda aronba mudi leirumgadaba male. Aronbado aikhoi khangtoknaba honase. Phare nupi ai Chaurel dagi asengbada khangtoknaba honarage. Chaurel nabu haibu hairakadro. Hai aina dab tawbada loina haidoradabani. Asumna angaudo Chaurel gi mayumda laklammi. Chaurel so angauga wari sanarami. Chaurel nangna handa sena suyamna paikhalakibasibu matau karamnano. Pumnamakse isorgi thaujalni. Nangna kari tawraga sela suyamna pairaklibanو. Asengmo maramdo hayo. Natrabadi aina ningthauda wakatkani. Asumna angauna Chaurel bu kihalami. Chaurel su ningthauda wakatkani haibaduda asengbado hairami. Phare maru asengbado ai hairagi. Adubu wase kanadashu khanghanba yade. Kaidobui khanghandoino aibu angaubro. Chaurel nga thengnabagi warido amata chithadana angauda lirami. Angau yamna ngakna. Nangna haiba singse sengdi sengeko. Asengbani maru adubu sanagi ngada nongmada amadagi hena phaba yade. Phare adudi ai mukchalage. Asumna angau chatkirami. Angau mayum yobada thongdu lonsenduna magi nupibu kaurae. Memcha taraduna changlae. Kadauri nupa Chaurel hoida asengba khangnuni ne chakhraga amuk thuna halaklibadi. Nupi aina laklibase Chaurel lagi asengba pumba khangnaga laklibani. Hina asengbaro nupa asengbani ni he. Makhoina sen pairakliba atai amatagi oiramdri. Patki nongchu thangboromda chatlagane ising yamna neiba mafam aduda khoi chopada sanagi nga phabadagi oiramle. Haima nupa nangna haidubu sengaba. Aina hairibase asengbani ni nupi. Chaurelna asengba pomba aingonda loina hairaklavani ni. Sidagidi aikhoisu nungairadabani. Adubu nupa sanagi nga singdo Chaurelna phadringai aikhoina loina phado horase. Adubakni aina khalibasisu. Aigi khujai ama leibado lothoro. Ai sanagi nga pharuge. Hoi nupa. Asumna Memchana khujai adu lokthokduna magi nupa angauda pirami. Angausu khujai adu puduna chatkirami. Angau patamna samlaklami. Padyaubaga maso padadugi nongchup thangba maikai adomda laklami. Angausu magi khujai adu padaduda thadarami. Aduga khujai adu chingkhatpada sanagi nga ama thurami. Sanagi nga adu ubada angau yamna haraurami. Ngasidagidi aisho thabak sudana nungaina leiba yarani. Chaurel sanagi nga singse mana phadringaida aina loina phadoklagi. Mana phadokhrabadi aingondagi mana hena nungaikrani. Asi khandana khojai adu amuk patuda thadarami. Handakso sanagi nga ama thurami. Angau haraubuna loire. Asumna sanagi nga phana yamna pharami. Kanghaudana pat adudagi lairena ma phagolae. Angau lairena dubu ubada yamna kirami. Lairen aduna angau bu yotkirami. Ahenba pamlubagi khudakta angau thawai thakirami. Chaurel nongmagi sanagi nga amamamdagi hena pharamde. Chaurel magi nupi asangbiga wari sanarami. Aikhoina ngasi nungairibase pumnama marol thokbi nga adugi mapalnani. Aduga thengnaramdrabadi ngasisu ibani chara helamgani ko. Helamkigani. Adunane aikhoina hek ngamliba makai. Laira anang kayagi mateng pangba lepa yade. Asumna matai manaw anido hainarami. Memcha magi nupana sanagi nga puraklani haiduna haraurami. Magi nupa halakpa ngairami. Makhoigi thonggal aduda nupa ama changlae.
Itay Mamimcha, Iyambado, Parki Nungchup Tangbada Leba, Larina Duna Yotkre. Wada Tabada Memcha, Gyan Mangduna, Lemaida Haitaki. Memcha Ningtoki Manakta Chatuna, Ningtau the Wakat Lami. Ningtau na Chaurelbo, Parunaba, Magi Lan missing the Hairami. Lan missing Adusho, Chaureli Mayum Tamna Laklami. Chaureli Mayum Yobaga, Lanmi Amana. Yum Sibu, Milebro. Lairadi, Mapanam the Tolo. Chaurel do Asang Biga Satara Duna, Mapanda Tolae. Samang the Ningtogi Lami Mayamama, Leptuna Lerambadu Ubada, Chaurelga, Maginupi Asang Bigado, Pakalami. Kari Habiga Dabano. Ining Tona Nambu Paraga Puro Haiduna, I quite like Libani. ID, Kari Marami Pada Riba. Adudi, Konung the Jalaga Kanglani, Konung the Jalasi. Aiginu Babu, Pagado Ribase. Aiginu Bagi Kari Maralo. Aiginu Babu Kibayarui. Ibema, I could getting Togia tongue in Bani. Kasutorida, Bakakano. Asumna Lan missing Aduna, Chaurel Buduna Chatke. Asang be Kaptuna Lehowi. Lan missing Aduna Chaurelbo, Ningtogi Manakta Pushilak Lame. Chaurel, Ningtau Mother Utkadaba, Bevaraduma Ulame. Ningtau, Chaurel the Yingduna. Angogi Nupina, Ango Siribase, Nahaki Maram the Gini Haribasi, Jumbra Hayunuba. Iningtau, Mado Aran Bawani. Nang na Batki Nungchup Tang with the Jalaga, Ising Yam the neighbor Mapamaduda, Sanagi Ngale Haiduna, Ango the Hybra. Haizay Ningto. Karigi Damag, Adum na Haribanupa, a sing with Ohio. Natrabadi, Dandi Pangani. Chaurel Ningtawaduda, a sing Bawari Pumba, a Chumba Singado, Loina Hiramni. Ningtau Adusho, Chaurel na Hariba Singado, Munataraba Matunda, Ningtau na Asum na Haire. Parenupa, Adudi Ningtau Isamak Yauduna, Pad Aduda Jesse. Nang na Hariba Singado, Jumlam Labadi Pay. Aduga, Nang na Hariba Singaduna, Aranba Urum Labadi. Ningtau Engunda, Oidaba Ngambugi Jera, Soiduna Pangani. Iningtau na Engunda, Bining Badandi Bibada, Aina Harauna Logani. Asumna, Ningtau Masamak Yauduna, Pad Adugi, Nongchup Tangba Maikay da Jatlame. Anaiba Mapamadu Yobaga, Magi, Kojay Adu, Pad Adu da Tadarame. Kojay Adu Chinkatpada, Sanagi nga ama Yaurambadu, Ningtau so urame. Sanagi nga adu ubada, Ningtau yam nangaklame. Asumna, Makoy nga adu puduna, Konungda Mukhalaklame. Chaurel na Angobu, Hatpanate. Angaw na ahen ba pamlubagi, Chaurel na haibawa laudabagi, Dosa ado, Mangonda tabani. Asum na Ningtau na lautok lame. Ningtau, Chaurel da yengduna. Chaurel, Nang na paba nga kudingmag, Konungda puro. Nangi sanagi nga adugi, Matik chaba mamal, Ay na nangonda pigani. Pujarake Ningtau. Ningtau na, Chaurel sen mayama mapido na Ningtau gi, Manay sing aduna Chaurel bo mayumda amuk telak lame. Asum na Chaurel nung tinumit kudingi nga amamang pudo na Konungda purae. Ningtau na su Chaurel gi sanagi nga adugi matik chaba mamal pirame. Sanagi nga adugi mapana matay manaw anido migi mateng pangdo na yam na nungay na pan kirame.